Wobbly Bean corrió con piernas de gelatina, esquivando bloques y clavijas gigantes. Una plataforma de rebote explotó. ¡Boing! ¡Sorpresa! Ben voló hacia los cielos giratorios. El ventilador empezó a zumbar. Flip, flip, spin. Ben se cayó. Sonrisa, sonrisa, sonrisa. Rebotó como un rollo de gelatina. Fuera de control, pero lleno de alma. Una almohadilla suave lo atrapó. ¡Plop, plop! ¡Hey! Diane se puso de pie. ¡Todavía en juego! Calculó el salto y se lanzó hacia adelante. Fanático evitado, gol en su lugar. Ahora Wobbly Bean observa cada fan. Ganar con inteligencia. Pequeño panda mastica, mastica y mastica. Los tallos de bambú crujieron. Rodó demasiado lejos donde el spin. En el bosque, sonrisa frondosa. El bambú se balanceaba. Tap, tap, tap. Panda se rió. Día, día, día. Las hojas revolotearon verdes y altas. Panda rebotó contra el tallo y la pared. Salió de nuevo con una corona frondosa. Los amigos se rieron a carcajadas. Ciudad tonta. El panda masticó y saludó. Regresamos a casa, despacio y con calma. Ahora Tiny Panda rueda con cuidado. Bosques de bambú por todas. Jelly Jumper corrió a toda velocidad. Barro resbaladizo, no leí. La diapositiva hizo whoosh. Lat hizo zapato, voló barro marrón. ¡Guau! Gelatina hilada como pastel de pudín. El barro salpicó muy arriba. La multitud rió, fuerte Jumper también. Diversión en el barro gritó. ¡Wow! Una almohadilla de enjuague rociada limpia nuevamente. Jelly regresó al juego. Saltó el arroyo con precisión. Cruzó la línea, fama sin barro. Ahora Jelly Jumper ralentiza su carrera. Los arroyos de lodo son complicados, pero aún así son divertidos. Jelly Jumper rebotó alto, tobogán de agua enroscado hacia el cielo. El paso fue rodando y el chapoteo fue fuerte. ¡Jelly hilado! ¡Wow! ¡Wow! ¡Impresionó! Olas azules zumbaban a su alrededor. ¡Foa! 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 Jelly se rió durante el viaje. El giro fue rápido y el giro profundo. Agua rociada en un salto burbujeante. Plop cayó a la piscina. Jelly saludó. ¡Eso estuvo genial! Climb volvió para intentarlo una vez más. Los toboganes de agua son gelatinosos. Ahora rueda con un planeamiento perfecto. El mejor saltador de gelatina en el tobogán. Fortnite Baby corrió con una risita y una sonrisa. Lanzó su plataforma de lanzamiento demasiado pronto, entonces rebotó en el suelo con un sonido blando. El bebé saltó alto pero falló en todos los sentidos. Agitó los brazos
mientras caía lentamente. Las nubes se hincharon mientras él gritaba ¡wow! Aterrizó sano y salvo en un lugar boscoso. Las hojas crujieron plop y plop. Una llama se asomó con una mirada tonta. El bebé se rió. ¡Calcularé el tiempo justo! Tomó el equipo y lo intentó de nuevo. Plataforma de lanzamiento colocada, ahora salta para ganar. El bebé voló con alegría. Momento perfecto, no más miedo. El pequeño héroe se puso de pie en alto. La plataforma del cielo tocó el cielo. Saludó demasiado y el paso salió mal. Cayó, esto no tardará mucho. El planeador hizo estallar un destello súbito. El héroe flotó en el aire fresco. Las nubes hicieron cosquillas, los pájaros piaron. Héroe dirigido con pies firmes. Aterrizó sano y salvo en tierra, cubierta de hierba. Revisó su mapa, todo estaba planeado. El héroe sonrió y volvió a subir. Se cae el cielo, no, no me rendiré. Ahora pequeño héroe se mueve con cuidado. Plataformas Sky, manejo justo. El nervioso alienígena se arrastró muy lentamente. Las luces parpadearon, oh, oh. Los cables zumbaban con un sonido zap, zap. El extraterrestre se escondió, nadie lo encontró. Se escondió detrás de una pila de cajas de herramientas. Echó un ojo de reojo y luego lo apartó. Pasos pasaron, clankity clank. Alguien respiró gracias al tanque. El compañero de tripulación arregló las luces muy rápido. La oscuridad se fue, el peligro pasó. Alguien le apareció con una sonrisa nerviosa. ¿Todo bien?, chilló por dentro. Ahora se esconde un poco menos, confiar en... Tiny Nob saltó por el carril de Obi. La puerta del puesto de control decía: se requiere llave. Se palmeó los bolsillos a izquierda y derecha. ¡No hay llave aquí! ¡Oh no, qué espectáculo! Corrió de rezo rápidamente con sus pequeños pies más allá de las barras giratorias y el asiento móvil. La llave hizo tintineo cerca de una madilla que saltaba. Nob sonrió ampliamente, no tan triste. Lo agarró rápidamente con una pose de victoria. Esquivé bloques rojos y anduve de puntillas. La puerta hizo clic, punto de control guardado. Nob aplaudió fuerte, ¡súper valiente! Ahora Tiny Nob mantiene las llaves a la vista. Las victorias en los puntos de control se sienten especialmente brillantes. El compañero de tripulación soñoliento bostezó muy grande. Los ojos se cerraron, tarea interna. El reactor emitió un pitido con una luz intermitente. El compañero de tripulación se quedó dormido y se perdió la vista. La alarma sonó. ¡Viva! ¡Viva! ¡Roja!
El compañero de tripulación saltó, me quedé dormido. Corrió muy rápido a través de la sala de metal. Me resbalé una vez y me golpeé contra la pared. Botones presionados justo a tiempo. Reactor salvado, todo estaba bien. Los compañeros de tripulación aplaudieron con alegría y alivio. ¡Mantente despierto! Rieron sinceramente. Ahora Sleepy Crewmat. ¡Obi! ¡Fren! ¡Saltó! Obi Fren saltó de baldosa en baldosa. Uno se deslizó, estilo complicado. La ficha se movió a la izquierda, la ficha se movió a la derecha. Mi amigo se quedó paralizado, agarrándolo con tanta fuerza. El sudor goteaba en forma de bloques. ¡No te caigas ahora!, intentó decir. La baldosa se movió, oh no, no, no. Amigo dobló las rodillas, se quedó muy abajo. Una pausa vino rápidamente, la oportunidad perfecta. Un amigo saltó con el baile de la victoria. La multitud aplaudió con fuerza. ¡Victoria de Obi! Un amigo se rió ampliamente con una gran sonrisa. Ahora cronometra cada recorrido en movimiento. Trucos de Obi dominados con orgullo. El tonto novato corrió bajo la lluvia. El barro se salpicó en el carril de Roblox. El pie se deslizó y plop cayó. Nob llevaba una corona pegajosa como de barro. Los amigos se rieron, pero no de mala manera. Nob simplemente se rió y saludó. Está bien. El goteo fue barro desde la cabeza hasta el zapato. Marrón y blando, pero también pegajoso. El salto salió con un sonido chirriante. El barro se esparció por el suelo. Nob se limpió y sonrió ampliamente. Aventuras en el barro, orgullo de Roblox. Ahora camina con cuidado y ruido. Todavía le encanta jugar en el barro. El compañero de tripulación furtivo caminaba de puntillas lentamente. Debajo del elevador tranquilo, debajo de la mesa, detrás de la bandeja. Hora de esconderse, intentó decir. Los tenedores tintinearon y las tazas se deslizaron. Sneaky rió. Disimuladamente en lo profundo se oyeron pasos. Tap, tap, tap. Furtivo congelado en una trampa para bocadillos. Pink miró hacia abajo y se rió a carcajadas. ¡Te encontré!, dijo la multitud de compañeros de tripulación. Sneaky apareció con una sonrisa. Ningún impostor esconde la victoria. Ahora se esconde, pero saluda. La cafetería no es tan baja. Wobbly Pin trepó hasta lo alto del arco iris. Los colores se extendían por el cielo. El paso se resbaló y Wosh se deslizó. Bajó por la rampa y tomó un paseo. Rojo, luego azul, luego verde. Todo fue rápido, girando como una explosión de gelatina. La multitud vitorió y las banderas ondearon. Valiente rollo de frijol.
cayó al suelo, rebotando. Ben se puso de pie y rió un poco más. Corrió de regreso con pies cuidadosos. Las rampas de arco iris siguen siendo súper dulces. Ahora se desliza con el ritmo previsto. Wobbly Ben se está volviendo